Oh, iyo, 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 iyo. Iyo. Kasirutu-rutuan dongan tu alu. Ketua PKBP. PKBP. Rombonganna Bapak Yoris, umpatu Bapak Doni. Rombonganna Bapak Yoris, umpatu Jonathan. Amin. Bapa ia ambe' ditangko-tangkoan badong, anna sirutu-rutuan duka alu, anna tialling-alling duka sulingna pa'marakka. Kena ate tondok ati pamaen-maen te pangaleon. Na ondo-ondo burake, na sarira bingsu mapato, na dia sanda kanda di poganda. Na lambi' tipalempena kulla' na dete' boto nallo. Belanna tiumba ia inde to dipobarana kalando, to dipobalinding kalua', tadung kalua'na sa'de layanan. Tutun pangkadisan makaraengna, inde to dipobalumbun kalua'na Toraja Utara. Matan-matan to inayanna, melo-melo uleleanna, masokan baenan kadanna. Bapa' Victor Palimbong pa'gantiananna, Wakil Bupati Toraja Utara. Dia juga adalah Ketua Partai Gerindra Kabupaten Toraja Utara, Prabowo Presiden. Inang senga' iake gandang, inang lain iake inang to mabangko inaya. Ke inang to dilolloan manarang, ke inang to ditende paisan manarang, ungkondo lembang malute pasang ta'pandorongan. Rampo tongkon Ambe' Pande Paliu, Wakil Bupati Toraja Utara, Bapak Frederick Victor Palimbong, ST. Nasapi bali datunna, nasapi duka ambe' pessompoanna sola indo' to mendadianna, nasapi Partai Gerindra. Koe belanna ussala'dan pettionganan ongkambi ia kapa'bisaran. Bendan Partai Gerindra umpokalamban ia te mai sangka'na sangmale pongan pakapana umpotoding-toding kalua'. Tanda manassana burung Garuda Gerakan Indonesia Raya. Situru' to mendadianna indo' kaboro'na pakapana bali datunna inang senga' ke inang to maluangan bate, ke inang to masindung karama pasiruanna. Tongkon dukamo Bapak Edison Rombe dari PU Republik Indonesia. Tang tatiro rika lako tang ta'paraka matanta, inang senga' iake senga', inang lain iake lain. Kedengki dalam ditende napaissan. Mannarang bussalu pura ke bulan rara makamban malimba berende bulan di buku tangsi piaderan. Tiumba tongkonan bamba ba'lele, tiumba lamai tongkonan di tinggaratuka di manta-manta lu rekke. Belanna to silang to nene'mi to sikalende bulan tasak kaboro'mi. Dikkan te dao lalo, dikkan te dao sarapang. Te dao gayang. Ditiro paru nini di saile pungkini-kini. Tongkon duka Doktor Insinyur Yansen Tangketasik, M.Si. Rampo tongkon untia langi' kalua' unnola tasik ma'lako-lakoan. Umpatu bapa'na Doni. Oh, manarang sura' lindona bulan maluteo roto-roto bintoe. Manarang unnukkunni tasik kalua' maluteo sillanni minanga lambe. Belanna inang natalana kalepongan bulan kena ditende pena da bisara yang pada ditoraya. Torro paria ada'na nene'. Tiumba'mo to malambi' do Sinalangkan, tumeangna manu'-manu'. Tiumba' ia sisola ma'sanda malotong, ussariri sepu' dibola. Nakua iatu tuoku lako Kristus, na iatu kamatean, iamo kamauparan. Tambe kataka, tambe kabo'yo, ambe' nene' Doni. Natende tu anakna siumpung Pong Matua. Nakua Ne' Doni, tattoku, laiku, mamma'ko nabumbun lobo, nalenlenanko kasalle, anna kasalle dadimu, anna lobo garagammu, siallangan moi sambala'mu, membunean pole oko. Ala kotorrona sugi', anggen-anggen namasua, sisola passakkena Puang Matua. Tang tatiro ri kalako, tang ta'paraka matanta ambe' ditangko-tangkoan badong, umbarana kua bating, eh? Kaiwa parasanna balimbing pentirenna. Kaiwa parasanna balimbing pentirenna. anu, masih mau kena bagianku. Hari Senin. Hari Senin. Senin, toh. Hari Senin bagianku, toh. Karena sini dulu. Karena terima kasih, karena palsu, nah, ya, boleh tama. Oh. Itu sampai tu jom yo, kan dulu kan lo tama tim yo. Koe kedenni angin mangiri ibarat ma'pangaliuli, kendek na'pa-apai langngan. Tae'pa tu goyang-goyang atau mana? Om, Om, Riten, Riten, anggotanya kan? Datang di rumah. Ya, dia bilang, "Kenapa ada nanas di meja?" Mantap. To bamba ba'lele kan kenai. Malam Minggu siap. Ya? Ya, terus semangat. Toraya. Oh, tasissai solana. Melo' duka mirapai lo' tana Toraya. Oh. Ketua PKB, kibai tu Pak Wakil Bupati Tana Toraja. PKP. Oh, PKP. Jadi, elo' mirapai. Na iate Ketua Gerindra, Ketua Umum Gerindra, Prabowo Subianto Tarbulangi, orang Sibuntu. Dipahangi solana. Mudah-mudahan nasipasang Ganjar Gubernur Jawa Tengah. Mati sai koto. Usaha. Ya. Prabowo Subianto Tarbulangi. Dikukuhkan do Sibuntu, tonna siando'ku Nenek Dea di pesta, dipogau' ada'na susi. La kipatutu te diona, temi rendenan tedong sia. Tedong te. Tedongna Bapak Freddy Victor Palimbong, ST, ba'tu Wakil Bupati Toraja Utara bersama Partai Gerindra, Dae Merantepao, umpatu Dokter Sandra Tombe. Ba'tu dikua Bapak Elia. Oh. Iate tedongna Indo' Sampe Manae, daya mai Bamba Ba'lele, umpatu Pawai Mata. To dipaunnisung dao te panito pa'ulelean. Ketua Fraksi Gerindra tadi. Iyo, ta' siamo, ta' siamo te merara buku tu la tama domai. Kami jomai to pana'ta te gora-gora tokkon, la kikua kita kembali ke studio. Lapor ke ketua panitia dan panitia lanjut. Kisorong tu ma'lalan ada'na sitarru'na, kisorong mala pambe' sia paparengnge' lan te tambak. Iyo, la susi tu rate. Sebelum dita'te kande lan, ko tantu tapahang lan te kande napatama anak ampo sia mintu' keluarga kande te. Dadi la napamale mantari, iato kumua dengki mani to date nalambi'ki te duku mai sangkara alat. Oh, iya. Yang pakilala kan tulang. Ya, makan tu kaindoran ina sola to makula. Jadi, iate, la kipamale di kita goreng. Tama to parengnge' bambang, Sindo sia Erni Rimang. Tana to parengnge' Tirorano sia Jaksa Dodo Sampetodi. Tana to parengnge' Patua sia Isodorus di Kupasa. Ya, Tirorano to. Tana to parengnge' Tere, Sindo Sendolotong bangun. Nah. Ya, ya, betul. Ya, to ma'parenta mangkamu. Pa tang dikilalai. Tana ketua LPMK sisola anggota. Ketua lembaga adat. Bapak, sisola anggota, iami anggota LPMK. Ya. Tana sekretaris adat Kelurahan Nonongan, siapa apa inde to? Sekretaris adat alena. Bapak Elia Ba'du. Dipaham. Pendeta Eti. Biasa na kau tahu fotokopina Puang Yesus. Oh. Berarti itu Bang Bapak. Ya. Ya. Tana Pendeta Kibai. Ya. Tana Kepala Dinas BKD. Pong Tonding, DPRD Toraja Utara. Ya, ya. Fraksi Demokrat.